Ahan mamaktada Mingsel Mingsel YouTube channel sige may kaidigi. Mayang mabikas NBS na ikong no na taram nokseri. Mayang gimafam do kudol tamchena bagida makta. Mamang gimatam do sandok siya kraba NONGTHANGANBI hayri Wari adugi. Season 2 nga si puto na luxury. Wari siya mo haugsik mayampon na tamin rasi. Tao may pudoon gimushi raba may ngalag aduda. Nantaraba samji, kahatlaba maitong, soktaraba haksang dugaloy na na, wakalamada taong na pamlisinta. Iyang kiba mafamamadagi, mamitusukuk pa taudana, pirang masu tabli sintari, kaliwakal dasu, mawon, malim imamahak na, koktaktan na laboy haidana. Sintamadi, amuksu asyum na Matilda tap na syoli. Lanjadabi inawi tawaibo ay nalawan kibani. Hanjin isil inawbo hato na layraglaba. Kula sige damak ay na ay ginongtangi tawaibo sinakibo. Nongtang nang yaudraba yumse ihang-hangli. Ichebo amukta kaurako. Ngarang tani nang na isegi tawai kanbikibo. Ngasidi ichina nanggi tawai oy na sinagri. Ningam deda isyedia nang bu amuk halako sintawa ka kaya kanduna kaplam badagi asaw ba pinda ba amagaloy na fug hawat laga NONGTHANGANBI ba mahita do na hati ba mafamadutam na laklare hayraga mafamdo dagi utkara manaw gisak ba loy kida ba saru masit karatari ba do kongkat laga mirak narak iyeng laga mayumtam na laki ba ni Mayum yawbaga sinta, tongdo kabak nga silaga, fizida yomdo na purak liba, ud saru maseto pa iraga, Matilda. Nongtang, nang nahayram baday, ichegi ka na laytri kan bamitupta, nang na isegi damak layri haydana, nang yawdra ba isegi punsise hengindri. Ado bulan jadabi inawgi Laman singamda, na si ay taybang pasit hadok lagi ngamdri. Aduna, nang gitaway na mafamasida halagduna, ichena nang buuba fang na ba lambi amat tadi, nang na isiyada tagla uko, isiyagin nung sibi. Si haydana, fizida yom liba po sakto kuwalaga kapli, wakal laso. Nang gihagsanggi mahut utkara sinasinkraban ko, ningam deda ay. Hik na kapayabak kaplam laga, sintamahang ningay na tumtagri. Sintagi kumlen manglan sadani. NONGTHANGANBI angaw ba fizol na layting sintamahak na pukri panda tumin na unglaga family ngay masibu yeng laptak lip laga kaurakli. Ise nang na aibu hanjan kauri ba nanggi apamado ay ngonda hayro sintakap laga. Iche nang bu uningi NONGTHANG nang isegi nakta amukta halaklo nang yaudra ba dayom do taway palawdri. Lao, nanggi Laman nakut pena singlaro, ichena ating bapiraroy. NONGTHANGANBI na, pare ise, nang naaibu halaklo hayragadi, ichena purak hiba po lamsingdo, sa pumachama da ningti na haplaga. Mina oroy da ba mafamamada, makumtsi na kumduna, masiling na, numitarit ni tamudo. Maramdi, taway mga meigat hagat taruk loy na bagatarit ni. Aduna tarit ni suba numita ay gitaway na hanjilak na yumduda amuk lakpangam ganido. Sintam mikap kang togtoglai. Mahak manaw na pinahayram libawa singdo loy na magtogtogli. Haugsik ti na kapagi matam loyri. Manaw no pinamagi manakta amuk lakan ni kanbada mahakaw kidri. Taunalay na sokta ba tauda. Numitarit niya do faba nga ito na laikri. Sayo lama sapsa na paba, tarit ni suba numini. Sinta sa kumduda sak tongdo na lainay. Saksang dugi kacilway da, lot na tamliba sa puwado. Miya manapayraga, tok nomlakpago, makol tarak paduda. Sinta sa puwado na tamliba, mafamaduda, hatu sang sili. Aduga sa pudo bukom liba makumado, hangdok pada. Sa pumanong dudagi. Kaksing matap na tuglak pa doon mada. Manaw no pinamagi manakta halaklikan na tamoy da
haraw nungayzaruraba sintado ningba kaina mapira chelai. Matangdodani pisak pikpa kaksing masado asum saukhalaglaga. Nongthanganbi gi taibang haksangdo olakpa. Matawdo ubada sintha harawbana. Mamitagi mapido lepa laytana sintharaga. Nokmi manaw no pibo kangkon sankibang. Sinthana. Ichena nangbu amuk hanna ubak panglaroy kanna aduk waruba. Ngasidi inawgi nungsiba maitongsi ubada. Nasi agi koktakta tangkalama pulumpumba tangkakri. Hausikti inawgi apamba taubada nachi ay natinglaroy. Kumlo nakut pena lamando. Nongthanganbi masigi masadu makutu na tapna nan thabiraga. Isya nang nga aybu sauna bayok pirakpani. Apok papalim pantaw na nga na hundok piramlabasu nang na aybu natsagom na yok pirakibani. Hausikti ichegi mitludagi pirang sintahan kibang ni kutingmak ay na laman komlagani. Kapatoklo ay na nagdalaglabani. Masil manaw anido nung sina pukmen pangmen na jarami. Nong manini haukri. Sinta mahag manaw no pibo ka na kangkini matagom. Yumdudagi mapal tokta siksin na layri. Nong manumidangi matamni. Kuldudagi ato patang na ba kulda. Lalo litik tau ba chatlo ba matay manaw do. Wari sanaraga nok na lakli. Nupido na. Ay ko'y lay kahida na nongthanganbi bo hatkibado tanggabo kuldasu paudo sarasal layramin niya. Nupado na. Kaidagi wari no nang namuk hawdora isina. Lay manupin nang giwari siya layda ko. Nupido na. Ho ay napot yun ba hiyeksang ba ay gikupha oy ba siyansaw pa'y bibinado. Mapam da halaglaga yawong ilay bido. Magi machani paga, magi sintahay baduga kang nasana mali niya. Lay nupini na pi na singzangada na ay di hay nakidre. Mana nupado pabo oyra mali niya. Aduda binado na kangakpadagi niya. Moigi mayum sida laklaga tati so hayra mali. Aduda manaw nupi mimana dabi angawbi. Mama mapa sabi amalay bido na niya. Pa nagatome ihay niya. Ay na manaw nupido laykay miyam na hing na may takri haybada binado haraw ba na mahani? Nupado na nang si wati warim na ngangagalay he nupi asengba migi imong giwada nang yaw siluri ba dabo kari maram gino anganga nidugi kari maral gulay ba gina mama mapala itaba machadi tuswan mansonay mino usit pidi haybado ni masil manaw do toklido nupido mamit kalaw toklaga hare tagat pireda kay tok na no yam na nung sinaga haybireda ay ko'y di hutaret kung kare lanja dabi to sonman sonabi uwira di niya mi hatpangam gadro ay ko'y ni isin kare kanjay haybitani mi haluso hayra di nga moy na moy di kaysa daba saraga makuta mi kaya no hatkiba maram chatto na ni sipam na fangkang na sirido nupido wangang lingay tanjado dani makoy na saliba lambido ginakaw da hoba udugi masama Pitik laga safuka na nantarak na nupido gi makuklaway da sapcha na tarak padagi nupido kudak tamakukay raga ado mafam da aroy mo oykri usado sukhara saubu usa achot pa oy bana mapuroy ba na laykay miyam ta na ba koiraw law badagi mayam chensin narak na nupido gi haksang do mayom yaw na ba pukri asyom da na kamdawri Sinthagi mama tambal sabon jaw da mayum pan kibado mamitta machamata uba fangamdi sabon jaw masu tambal ba fana nung sirabasu magi hanagi masasing adudi noma gi sauk silak panina apuk pi mamagi konggul liduna mamagi manaka toy na satuna mamaga toy na wari watay kaya sanarak padagi Sabon jaw masu masasing na mamabu yung sida pusansi haydana hanjin hayrak labada sabon jaw mahaksu macha anigi mama oiram liba magi loy na biyadubu nung siba na nupido gi mapamda nong makang da satuna aray ba siyal makay nupido da sinaduna macha sing na mayom may kay panbada putok na batong sintasin bahaw kredo tambal mahakti ato miming tolo gi matakta
macha poktabi haiba wahaysiga nupi alna puklama masasingnasu mabu usit hawaida mana imong adubu thugaibani khanna wa mathak thanglakpa mayam aduna ngasidi thambal mapamda setlage khanna tuminna yumdudagi thorakli thambal magi mapam lamdamduda lakpadadi mawung mawpasingi mawsing aduna lamchat naidabidi yumsida laiba yaroi haidana tati soinaina nganglaga tanthorakledo upai leita thambal magi sangjapam thirakpada magi hanagi mapuroiba saubugi mayumdu nattana magi sangjapam leitri aroiba oina macha anina laihauba yumduda thambal ngasidi khongdarakli numittuda mahakna macha anigi khantharuba tauda yumdubu thadoklamlaga nongalamdaiduda senthorakiba yum madu ngasisu ahongba maset amata leita yumdudi adumak leptuna leiramni yumdugi ahongba khara hairagadi kuiselakpagi mantaraglabadu mangairi thambal yum maduda sangsin mangamda mapido tup tup tana yengli illiba phisiduna mapido tapna taithoklaga mahak aroibo oina amuktangdi macha anigi maithongduda oirabasu yenglamlagi mahak satkhrabasu satkrage khanna tapna kaurakli sintha imagi nongthang 한잔 까우버슈 남자다 담바 시움두다 예행라가 도민나 lep두나 라이리 신타마슈 까나군바마 까우키바기 마콜타 키바두다 마학 마닝다 비슈람바두 탐람라가 톡락보다 우리 마마 탐발기 마이통도 까우드링아 시슈 마마 탐발기 아두 뭉시비 마이통도 nga sisu mamagi saktamdo kauba laitri adubu matamdugi thambalgi ahenba maithong adudi oiramdri wakal kaya khanbagi imakmak sillaba maithong sani thangni khangda lenkiba nomit masing henman khibana saruda unsa kharatamak kupliba haksang aduk awaba puriba mamagi sontharaba maithongdu ubada sintha thamoido petharake tau adubu mahak manaw nupi nongthangbu mama uibi mahak na tati tawoy na kanbiduna intok pirambadagi manaw nupigi punsina angawbi amagum laikiba kuding makto ningsing lakpada sinta asaw daw may tongda pudorakli aduga kana kayo walakli ba no yumsida tambal machagi asaw matawdo mahakhangi adubu maralay rabahay ba do oibanina marulok na tap na pakumpirai ima yamlan kre imagi ibema nakoy anigi mapamda sinta haurak liba asawbog ihuldo patajaduna maktumin na mamaydo lay tokduna layki tambal masa sintada mamitkupta yung sarai piksak-pik na layhawa masa na nga sidi mapung maray pa na sawba sare pa duna layrambado madu ubada mahak machanupi atombi busu uning lakladuna imagi toybiya nanaudi imamabu uningi ichabu kauthulao sinta piendana tambalda yenglaklaga nakutmagna atumba posak amago masakti uda hanjin tintatun halamnaba aigi inawbu nga sida ning singlakli nang na matiksada ba nga sidi ichil inawgi punsi lay khatari waido tabada tambal ngak na sinta da yengi sinta amuk sumak hatarakli ipalay trabasu nang na ay ko'y damaklipiram labadi ngasi inawgi punsi sumanglamloy ason babu hugat pibagi mahut hinan namtaba ngasi gitay bang sidalamja isil inawgi kana sulay kidi tambal wari yamadi layri hayba mahakhangi adubu machanupi atombina punsi mangkre hayba wahay sida mahak thamoydo sokman kibana somna lepa phawbang amlakri mamagi komlang setok tringay machabu mana minung silayta hundok piramba ngasidi mahak na masagi kungguliru badana machagi aroy bamitkop wairambaduda tambal angawbi amagum kong thangdo may kay kangda thangdo na chatkay tambal mapiso amata tadi adubu may tongdo di taway pan bamiyo yamagi mataw natri taway na haksang digi setok to na pukraga haksang kaktamak ngay hawbagom mamito amuk paukuptana ayeng ba amada sum na yengdo na chatkay tambal na kong tang lum na tanglak pado makway yum tang nariba
ꯁꯥꯟꯕꯤꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕ ꯏꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯆꯤꯟꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ, ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯅꯥ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯄꯟ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯎꯁꯥꯗ ꯄꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯁꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯇꯨꯁꯣꯟ ꯃꯥꯟꯁꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯣꯏ ꯆꯐꯨ ꯎꯌꯥꯟ ꯊꯝꯐꯝ ꯐꯩꯔꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯃꯌꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ "ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣꯍꯜ, 이보 ꯅꯪ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤꯍꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ." ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯕꯥꯜꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯆꯩꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯨꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯐꯥꯕ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯥꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣꯍꯜ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯜꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝꯗꯨ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯝꯃꯅꯤꯕꯣ ꯅꯪ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯊꯣꯠꯆ ꯅꯧꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ "ꯀꯩ ꯋꯥꯇꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯈꯪꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯥꯔ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕꯗꯨꯅ "ꯍꯦꯔꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ 3ꯗꯩ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣꯍꯜ,
Nupa haisidi nupa ni apama nupi pharu lawada matang matam sahi haiba malaiti. Adui matakta sinthado magi ni edna kanasu laibanati. Itaw na kok loksin bibada laika imi kana na kai haibang hamdabrigena. Hena da magi je maraibak pharabani. Mabu kana na lobi doino. Thokriba thawdong mayamduda. Ibo haldo mata onigi wadu tabada masado hena inot haplabagum. Hoida hai nupa masa pangal sangengi ngasidi. Ngasimak sinthabu phaduna aigi yumda pushangi. Marup aniduna mateng pang silakli. Adumak tawgadabani taw. Makoy omdo makongdo hayrom thangduna sinthagi mayom tamna lakli. Sinthagi thongagi konthong seyedo hanglaga. Makhongsindu namakhak thangbada ngai. Uri nongthanganbi mamita ikana sanglakliba makoy ahum tamna makhutana maya thauraraba masil tumlaraba thangdo pairaga khongthang yangna laklibadu. Madu ubada nipa ahumdo maning hanna senkige tawbaga makoy na ngasay hangdok lamba kunthong sayadu hanagum lonsinduna layrambaduda nipa singdo sayadubu satlabadi kuiragani khanna ahobadagi paktaraga litlaga senkige aydana nipa malitpa horakpada ngai. Chap tingna layramba kunthong sayadu khanghaudana nipa adugi ngaksa mapaduda akanba sapu amada ta silaktuna makhauri sapkiba. Nipadu makuna konthong saydo satnaba fanakanadi honazabani. Adubu nipadu mafamadu maktada mangaksamdo sayduna kanna laksilakpa henjelakpadagi maraydo sangna tingthoklaga adumak aroiba oikri. Layhauriba ibuhalamadi magi maruptuga makoy anina lakminakiba marup aduna misi sada sibaduda kina laugedana tawbani. Adubu konjel thokidri. Makoy anido konthong saydo satlaga sienge tawbada saydo hugatki sungamdri. Matang aduda ibuhalgi lehauriba maruptugi mananggandagi thang aduna kangthil tinjalakpada masa phawdoklaga mamangda ina ororo tarakpada ubada ibuhalkina konthong saydo kangkan kalaga sienki. Matamdudani ibuhalgi tongdagi konthong sayduna masa phawdokwa makai sang yungduna laikiba. Mikup aduda ibohal thawaiga haksanga senakri. Imungda layriba sintha nipa singdugi akiba panglaba mikap miraw kolduda imungdagi senthorakpani. Nongthanganbi mahakna nipa singaduna law khongbagi khonjeladu taibang kanagi nakongda tahankidabani. Tariba haibabu shupna tangi sintha mahak haktani. Sinthasu imungdagi thoraklaga manang nupina tawribadu yenglakpani. Masu uri mitmangda thokliba nongthanganbi na nipa ahumadu mihathina hatlibadu. Sintha sensilaklaga nongthang lao imong sanglasi laikay miyamna nangbu ukrabadi nasi aidi mangjere thoibi sangasilao. Nongthanganbi na ise ngaiko nupa singsi yumsida adumaksina thamlabadi hayeng nonganbaga asumba asengba karino khantaba ngamdraba miyamna isibu soidana sairakpigani. Sintha manaw nupigi akwanba wahayduda mapi tarai aduga nachi ay khantahawdraba mitkupta nangi thaway mangankibani. Hawsikti nasi susiba yaay lakneng mamilaksano isiloy na tegnaragi makoy na ay busuhat kisano adubu achumba asengbadi ay soidana kanghangani. Nongthanganbi na madugi matam wali isi nang siba yadri nang hingdaba yadabani nanggi punchi Mingsel wali isi minungsita na yomlabi ay hilaybak tibi isi nanggi damak ay nihinglingi karisu tawbang amkidi. Hawsikti ay ni isibu kayam nung sisay hayba ichegi mafamda utkani. Nongandri ngay ayna makoy ahumbulam ilam jawdo huntok laga tamlogi aybu kanana suuroy nang pakat kanu isi. Asi hayram laga nongthang mafamdudagi mangkri mitmangda taduna layhaw ni pa ahumdusu una mitmangdagi mangba haybado oiri. Sintha ngak na yenglam laga mahak imungda sangduna laikri
ngaihak laibaga nongthang masigi manakta laktuna masigi mitmangda leptuna masida mahangni ibohalamadi magi marup anidubu hatkibagi warisingdo liri sinta sumanaw nupi na mahakpu aduk nungsina seksinna kanana susogan ningda tamlambadu kallubada hena sinta magi tamoidi kairi mathangi nonganbada laikai miyamna nipa ahum maduna sina tarambaduda angakpa akiba magaloinan yengli tasengna mayamdu nahanda sunupi ama mapuroibagi mitmangda sikhibada ngairi ngasi su amuk makhoi ahum na misi sada sirambaduda aki pakat pahaibado oiri numitugi numidangni miki laiki daba angang nupa masa ani ahumdo yu kabak thaklaga makhoi maseldo mayumda sanglabadi mamana mapana ngang sairani khanna sorok lamjaududa koisa chatli nupa macha amana aikhoi leikaise miyam sinare haini hangtakse ima pabana hairiba yumdagi sathokanoi taningba wa oideda maduitao matam yaurakpagi sibaduda mayam sina akiba olhannaba tawrini amadunamu mi oire thoglo lai oire thoglo sini aigi wadi ngamsu ngamloidabada thok thak nupa masa amana kana dese lausi khanausi khagongnari toriel da salagai sing thaklusi haujipu amambasida toriel tana satladi thenganida adu oiragana yummabade hekta huran basangasiro aduna bu farabra ising khara thakpabu kaidawege huran busu natabudubu asi haina nipa ahumdo shum lakpana makhoi ahungi maraktagi amana hairai kana desi koiti thiraga wanabani haujipu yummamada sangure thong hangona ising kita thake hairurasu migi tumna himnaba matamnina thina ngangaga talakani nayum selona adui saru aikoida thina ngang sungam loidaba mathanda su leiba sinthagi mayumdi hekta sangasi kanam su leitabani laosi si hainaraga makhoi singdo sinthagi thongal lansilakli thongal du lansilakpada khanghaudana asabu nungsit ama makhoi ahungi masada khangye yaisilai nipa singdusu haiphetingai adubu kaisu hainada shum sanglakpada ure mangongi masiduda nupi ama makokto non tharaga tuminna tasilaga phamlibado madu ubada makhoi ahumdu sintha oiraboi khanduna sablepi ngai khone sibu sintha natrane hoine madi asuk thingluba siphau tumri malene manau nupi sikhibagi wakhal nungai tri oiramni asilause kaisu leitaba nupi masam leiraga karigi handoino law shumna makhoi ahumdo sangsilakpada tuminna famliba nupido mamai sungno nongkhalaktabaduda nipa amana isal sinthara nabung ising khajiktang thakkena nangi sida sangotlini so ising khita kalau nupido mamai non tharaga adumak hagwalaklaga imungda makhongdo gam thanglaga sangsinki ngaihak lairaga makuta khuzai ama pairaga nupa singduda pi nupa mana khuzai do lauraga isingdo thakedana yengbada uri pirak libadudi isingdi oiramda angang i oina yauram libadu ubada nupa do khangpre khangna nupi do yenglakpada nongthanganbi gi maina sakhibagi ika karaba mai thongdo samlang laktagi mamittuna mabu yenglakpado madu ubada nipa dudi hoi ma siri nongthanganbi ne hairamlaga makhuta pairiba khuzai do laimai da khangtha thadaramlaga kanne senki mamana baduna kanna laurga senki baduda lemauriba nipa ni du yenglakpada nongthanganbi gi phibam kairaba mai thongdu ubada makhoi su mafam marang khangdana yumdudagi sen thorakpada konthong seiduda makhongdu loksilaga upthuraga mamai du yeiselaga khangtu tui naraba sunana makhoi ani du su makhong ka to sekau thongal dudagi senki mathangi numikki numidangi matamni lairang ton sak tokpagi kondo kanna fengli masil da susung lepte isau kanna langli
Adubu mana kon phienglibadu kanagumba mana mabu munna yenglibagum masada phaurakpaduda lairang tondu isau langlambadu sap leptuna mamittuna wapalduda khangeng yenglubani kanashu lairamdabaduda lairang ton kon phienglibadu sat sat loisellaga mayumda sanglagedana khongthang thojinna lakpaga maning thonggi thongsildu kansingi tawbaga khuzai ama laimaida grong grong senthakhibaduda Maki thiki rum taurabasu mana purakliba kondu laimaida thamlamlaga khuzaidu kungetana thoglakpada mana kon phiengliba mafamduda nupi ama hik hik singna kablakpagi makhol tabaduda lairang tong ngakna maikai adomde yengi adubu udabaduda lairang ton masa nupi oiraba sala khanna managda sanglakpada kablamliba nupidugi khonjeldo asum tam thoki Kona thangda uri masano pina tuminta sinduna kaplibado madu ubada lairang ton masagi manakta hathu atu sangsili aduga hai kainon he nangna namidang sida mapalda kaplise masano pidu kari sukhumda mamai non thasung kappagalai mataudu da lairang ton sauningna napa sirabro nangna kapise ha yam thuna imungda sangula maning sida nangna tawrise kaino Napa thoglakringai thuna lau haisini si haidana masano pigi mareng zumduda paiduna singbada tumin non thaduna kaplamliba nupido mamai sat non khattuna mangonde yenglakpadu uri thabalgi mangalduda marai baktro khotrong horaga mamittuna anguba machet amata yauda ngangsangagna pangliba maina sakhibagi manaton masinbal anidusu isam samnaraga yengpham khangda mabu yengloglakpado madu ubada lairang ton ima haidana mamai laiduna senkige tawbaga nupidugi unsa masit amata yauda loina seto khibagum angangbaga angubaga yanaraba nanna lauba khuttuna lairang ton gi mangak samdo pairaga khangthang thangatkhi lairang ton gi makhongdo phere haina lepli magwa mata sungang bangamdi nupido lairang ton munna yenglamlaga lairang ton gi khauri utongduda makuna khangan namsilaga sor hon mangamlaktabadagi lairang ton mikup aduda aroibadu makoikri lairang ton gi haksangdu laimaida thatharamlaga nongthanganbi magi hanagi taibang haksangduda hansilakli machildasu nakhoi nupi kharasinani isibu awaba tahankiba nakhoi mayamna phatraga isil ingawgi punsibu laika tahalamba hausikti nakhoi khuding maki mafamda aina laman kumgani siya hairamlaga nongthanganbi mafamdudagi adumak mangkri lairang tongi machanupidu mamana kon fiengba thokraga sungan hanjilaktabaduda mamabu kauba thoglakpada Mama di laitedana koirau laurakpada kora thangda mayam sangdana thinabada maningi pali manakta lairang tongi asiba haksangdu taramli madu ubada lairang tongi machanupi adudi mafamduda adumak wanthakri mathangi numitni lairang tondo kon fiengba thokhibadagi asiba haksang oina taramliedana laikai sara sankri ngarang inupa ahumdusu Kina imungdagi mapal thokta makhoi ahumdo asengba asumba wado mingonda su haidok pangamda kina lainari mama mapana hanglabasu tusanbagini haibada mama mapana su thajakri maramdi masa singno ngausinnabanina tasengna laikai miyamdu akimi paiba poknari hantak maram isa sada laikai sida thokliba misimina mayamsina Makhoi imungdagi mapal thokani haiba phaukinari upai laita laikai miyamdu asi ana yauraklabanina mathau mangam pangthoktabadi yadabanina yum amadagi mi amam thoglaknari yumgi mi laitabaga maga suhana toina pulamba mi oibana laisemagi madom sadusu lairang tongi mathau mangam pangthokpa yawba lakli laisemagi madom sadu kirabasu kina lairang tongi aroibadu ngehak yauramlaga mayum hallagi khanna loktagi ising sientharakpa tureladuda irujarugedana makhoi nupi mari manga kumtharakpani nupi ataidudi irujaba loisinarakli
Laisembagi madom sadu ngarang ahingdo lok laihau haurubagi ingthamduna lairingai amuk irujabado ingnaga ingbaga tandana ngaihak leplaga masu upai laita isingdo kumtharaga masado lupthoklaga karake khanna ising aduda kumtharakli isingduna magi thabak mapa yaurakpada makoktu ising manungda luplagedana tauringai ising manungdagi na lauba yamna muanba kuchama shafuka na mabu khangsing singtharakibani mak laugi haibasu nang hauda adumak ising manung aduda lupthakri laisembagi madom saduna ising manung aduda lupthakibadu kanasu uhauramdi makoi singdudi irujaba loiraga kara siedana mamai laithoknarakpada nupi amana laisembagi madom sado yaudi hairakpadagi koyeng narakpada uri ising irol nungaduda kongon khara pirik kakhalaklibadu madu ubada nupi khara sen kharaga poloiba yahuriba nipa singaduda pau tamluraga makoi punna lakminaduna ising manungduda koi thiri thiba yaba thiraba fauba phangmalaktabadagi khara amadi wari haidana matakta kanakri nupa khara amukum tharaga thibada usenna sinna nupa mana karigama posak amada makhongna netli mi sumali edana laurakpadagi mayam kumthanaduna khunkattuna yengbada laisembagi madom sagi thawai yaudraba haksangdo oiramli mayamdo angakpana kham thengli tasengna mangumlaba thaudok ngaktani khulsida thokliba amagi poloiba loitringai amagi kusenba amuk haukhri tasengna mongpham nanchinnaba haibaduni laikaidugi miyamdo poloiba yaugudaba fauba kinari laisembagi mama mapasu manau nupigi aroiba mathau mangamdo yauba lakli somdana kamdauri laisembadi sani thakni kaungna masamana isang sangna ningba kaina magi kadagi mapal thoktalai nongma binana sinthagi yumdigi halakpada masadu sokhibagi mamai mamitu itattatna lakima numittuni laisembagi mapa thambauna kaino bina namai namit kai sok soidi nangde kaidawrakle binado ngasaing khai phomlaga thamlamba magi asaubudo thambaudo oina loina haitharakli aduga aina toina haijakibani asongi yumda isase toina chalangumsi haidana hausikti kaithoe thambaudo ingangakna kaino nainopi nangna haisibo wadu mariksu mune aibo ko ngaurine binana thokiba singdo loina thambauda amata sithadana tammi warido loirakpada thambauna ihe adudi nangsu soidrane bina macha manau khak leijaba yumduda nangna setlaga masidubu tathi sairabadi misu saurakpa tabanina wari sidi nangsu soiko bina sauna karigi soinya isabu lamja sara nupidu lahallaga pungmang mangalasi hairiro isi kijai ko ai kijai haisini madu yamna tawngamba mahagi angangni madu mangna kullai kaidigi tanthokpani khajiktada isa se soiramnida ngasaidigi sanariba waridu laisema sumagi kadagi targa leirambani laisema sauna thoraklaga mamada karino imana khabirisi angangdugi maral karino makhoi anina kariya kaiba tawraktana imana aduk minungsi leitana ngangbiruidubo bina makhwang milaga he taningde tumillayuko nama aibudi ngarang ta thengabi mathong maram khangdabi nupiduna hena luna khalabro ai sawlakanuko ima yam lalini summi khangdi lali khangdi miwa khara lawrge hekta angang ani tu dangang bi se biruidubo kariya aina lan ba haidi kaino mannaw nupiduna aingonda khut tharaklise nangdi khangdabra takpi tambina ba lairabadi mathaki alda khut tharakadro adunani aina mayumda setla thina nganglurida laisembado fathaba ngamdri ngasidi tasengna mahak mamagi mawongduda waraukri laisembana imadi ahlama oibagi kari afaba laukhatnga yaurigi migi mayumda chatlaga tathi ngangbiruidubo ima phau ahlama oibagi niyom chatrabanina misu thakha nairaktaba tabani ai oiraba sodum tawrakani ahlna bab tadrabanina bina machagi mawongduda mamit mana lauthoklaga makhutna mathabak phuraga imai pema kaya da haina semjin khrabano nong mata ima haibadigi helaktaba isa se hai nang pungmang mangani ne he madugi nupido lawradia laisembana imagi adugi wakaldudani mina tinaba yadrido
ai haujimak setlaga sinthada lali haijaruni aduga mahak nattaba nupi amatasu aigi nupi su oiroi masi aigi wasakni angang duga aiga mari leinabasu natti imana tawridu yam lali bina laisemagi mamaida khupakna tharaga sauna kariya aibu miya mangda yolaga nangi apenba oirani khalibani nang isa pokpagi mai yalini aya laisema mamaiduda makhutna pairaga mamada warauna yengli thambau sumangai magi nupida ngakna yengli thambauna bina henmali haibisini karigama wari sina mairik pidagi mai chawbi olaklaba nang aibu phatti haigano si hairamlaga thambaudu sauna imongda sankri laisembadi wa amata ngangda sauningna tumina leplambadagi mahak makhongdo thanglaga mapanda thokige tawbaga binana kariguma nangna nama aibu usittaduna nupiduba yomsigi mau oina puselaklaba ai sunga sigi numitta thauri yanduna sini masibo ngamdraba bina ai ipaibu norok tage laisema thanglamba khongthangdo chap leplaga mamada sauningba warauba pumna punsilaga yenglakli amuksu bina kapngang-nganglaga nangna nama aigi izat pu yonduna nupiduna lui khana satkraba ngasi nama aigi aroibu oini kaisu laitabi nupi machaduna aibu usit handabadi bina ai lairingai khak yaroi laisema yum madudagi khong thangdoklagi haibasu mamabu nungsibana tauge khankibada tauduna toktaba mamagi asawsu kibana maksin thagi manaktasu satpa ngamda wa maset amata hairamda magi kagi thongdo lonsilaga numittudagi mahag imongdagi mapal thokta laikibani laisemba mama binada su kaudi wa maset amata ngangda laikibani bina machana nongmanini sinthagi manakta satta mana ngambaduda haraurambani adubu machagi ahongu mataududa mag pakhatpasu phaurakli laisemba mimanadaba amagum sani thangni khangda masam mana kakkani koini langni khangda magi kaduda tupakta sinduna famungduda hiplaga adum laikhibadagi mayangsu yamna kangli thambau masu machagi phibamdu ubada binada sauduna matam kharadi nganglambani adubu magi nupigi ka henba mataududa sauningna binada wahai amata hairakidri bina machaga mapuru ibagana mabu kaubi ngangbi taudana laisin khibaduda laibe yarakri asumna sum laibadi yadrabanina bina kaidau sigedana wakhal khalakpada mak machani pabu nupi ama thibirage khanduna thambauda fauba tanaramda maga thaina dagi pulakpa laikai du maktadagi atopa laikai da mayum pan khibi magi mamanabi gi machano pido mamau oine loksilagi haidana haijaruri mamanabi du su harau yarakpadagi binadu wakhal nungaina mayumda halaktuna mapuroibada harau kauraga wadu haiba horai binana moi mapa isa tombase ai thaina dagi tinarakpa inaubigi machano pido imau oijaragena aina wa haudoklubada harau yarakle nupi machadu su yam phabani masak su yam phajabani moi mapaga aiga amuktang salaga haijarurasi thambau ngakna binadi yenglakli binagi aningbada tawba lichatsida mak sauningbana di loirabani adubu macha mamaugi mamangda ikaiba mathi fongdabani thambauna nangna satlaga hainaruriba wadu isa to mana yarabra binana adugi wadi kaidoba yaroidaino phajana hainaraga loirabasida magi mangnaba sinbasu natte ai adum yanaba hainage thambauna bina nangna sa saurabani thaina makoina angang oiringai ai koina tauningbata tawhallambado hausikti yararoi makoigi punchi suppa laiminagadaba midodi masana apamba khanjabana phanina binana yaningdana khumlakli adu hekta yaroina moi baba moibu karida soikigadagi khanbadagi natro ai koina moibu senari sa icha singse mafam chana lehobadu natra mama mapa singi apamba sa thambaudu ngasidi phingat khidri mahak tapthana magi nupibu wakhal laknaba hairammi hoi nangna hairido yam chumi adubu ai koina ngammi matagum icha singi apambabu na thaiduna ai koigi apambada namdana pangthoklubadi yai adubu tungda moigi yumbal punchina
kang khong sai badudi mapa aina pamde ko kaidobagi kang khong sai doino laiminaradi hui hodong phaunung sinaba ngakani tapna nupi masadugi wakhal kauthoklaga magi loina bine haidana lairi baduda adumak lublakpa haibase masana tabani hoine nangna hairi dusu yamna sumini adubu bina nangi apamba phangdri phau anam tanabagum isa tombasu nangna poksaba nachani aduni nasa sum magi apamba phangdri phau sani thakni khangdana phamungda taraga lairi sini binana phare ai ibungoda phachana hainaraga yenglage thambaudu oiraroi khallaraduna phare nangna thokpa hainajaro aduga aidi yahollakanuko si hairamlaga thambaudu imung sankri binasu masagi kada sanglaktuna masagi thongjilduda leplaga masabu ngehak yengli ure masana anaba amagum tupakta sinduna mayang ikangkang ni hiplibadu madu ubada bina phana haisabagi wani thamoidudi kairibani bina sang silaklaga machagi phamung machiduda phamlaga ibunga imagi atomba se hagotlo imawa haigi laisembadu tarini khangde tadrini khangde masi phaulenga tomin hipli binadu masabu amuk hanna masa nomduna haudorakli aduga imana ne nangini haidana imawa ma haisaba chalure yengoi nangi ima inaubido thangnaba laikaida mayum panbido magi machanupi haldo masaksu yam phajabani pisa lon sa tawraga ne imungdai mapal thoktana sel talaga laisabani mabu imau oigedana nama aina haijarure nang yadabani ko imagi sin puthanganu ko ngasai tumin iblamba laisembado fuk hawgalaklaga famungdudagi kumtharai aduga aingamoi yam thuna haiduso binana imana nangi yai phanaba sinbanini ibungo nangbo laisembado sauningbadi yam sauningli adubu phatharaga ai hanjin hairi ngamoi somnadringai haidok hawbana phani binado sauningna adudi nangna pamise kaisu laitabi nipi masado natro magi damak natra nangna aibu kaudriba nathamoida waraurido laisemba asaubuda phatharambani adubu mahak thamoida sakliba mai saktu koina phumjen mangamda asakpa maigum haitharakli wai khuding kaisu laitaba nupi masa haidana imana hanjin haibiribadubu aise kayam phaba mi oibagi imana ahinba pamlino aduga ai nahandagi imagi apamba thungalledana sinthagi manakta satri sidagi ahinba haireklabadi ima khak natte siba ngamni khallisi nacha isu siba ngamni khangjenbiyo asomna numittudagi hena laisemba hanadagi khak henjanna sak chabai sing takwa phau haiba yada magi kadu thonglon chinduna kauba ngangba khumda adum laikhibadagi bina machagi mataududa pakhatpa phaurakpadagi mapuroiba thambauda haijaba yaba haijeraba phauba thambau sauningbana magi nupi sida khangallage matagum machagi thongdu hangu haidana amuk phau machildagi palaktabadagi upai lairaktabana bina machagi apamadu tauhanba nattana pambai lairaktabadagi machabu sinthagi manakta satpagi ayabadu pirakpadagi laisemba harauna iru maitha jaraga masamma koi sitnana kakthatlaga sinthagi manaktamna sakri somdana sintha thakna sanaba ising khara suklugiyedana punnama pairaga thoglakpani masu uri laisemana mabu yeng ningamdana leplibado sinta thanglambo khongthangdu sap leptuna laisemada ngaihakti yengi adubu mak thangnaba mikupta laisemada yenglama mityengduna thairaga pukhridudagi ising sokpa kumthakri laisema madi ngasai makai sinthagi maika ibu khaurangna yengjarambani sinthana thoglakpadu ubada masado haifam khangda leplingai sinthana ising soklaga mayumda sangkhige tawbaduda hathu atu sanglaklaga sinthabu khamlari laisemana amukta ngaikhoba sintha khongthangdu saplepi mahak wadi ngangdi laisemana nang
ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯛ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯂꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯔꯥꯜꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯊꯥꯗ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯆꯝꯖꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯠꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯣꯜ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯕ ꯆꯪꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯄꯟꯊꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯂꯩꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯈꯔꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯆꯦꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯇꯥꯡꯖ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯖꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ
magi yumduda laibani. Mayamduna amaiba ibo pisaki thongdo tillaga ibo pisaka wari watai saba horagli. Amaiba ibo pisakna. Nakoina aigi nakta lakbabu kai hainingba laibage hairo. Lakliba nipa singdugi maraktagi machil chatpa nipa amana. Kura, aikoi laikai sida hantak thokliba mayamse henmankri. Masidi kanagumba amagi thawinsin yaurabra haidana singnazaidu. Aduna kurana amuktang yengthokpiu haidana lakshabani. Amaiba ibo bisaktu munna taraga. Shumi nakoina khallibadumakni thoklibase. Mayamdu ngakna adudi kana. Amaiba ibo bisaktu sorda phu launa kamthoklaga. Aina thawdokse anadagi khangi. Adubu aina kanma ngamba matang oidabana tumin laysinbani. Mayamdu makok mamay ngawba haibadu oiri. Aduna khangingbana amaiba ibo bisakta mamit kuptana yengnari. Amaiba ibo bisakna aikoina kolsidagi mihati na hatpi kraba kanagumba magi thawaina makut pian laman kumlakpani. Mana haningba mi hatpada kanana su thingba ngamloi. Aina su thingba ngambagi wangmada su laikre. Adumakna aina nakoida wa haudopa ngamda lairambani. Nupa amana laikai sidagi aikoina mihatina hatpikiba haiba. Magi thawaina aikoida laman kumlakpa adudi kana. Nakaldagi nupa amana nongthanganbi oigani. Maramdi ma khaktani aikoi miyamne hingna mai thaduna hatkibani. Magi thawaina aikoi bu lamal kumlakpa soidana oigani. Mayamdusu oiramgani edana murum sonarai. Amaiba ibo bisakna nongthanganbige thawaina machege yathang phangbadagi makut pena laman kumlakpani. Kanana sumagi thawaibu loisinma ngamloi. Hinglingaida phauba adukki matik mahi mayai kanba mo oirakpani. Mana taibang thadoklaba matam sidadi nongthanganbigi thawaidi adukki matik mapangal kanba thawai haibado oikre. Nupa mana adudi kura aikoi kai tawba yagani. Natragana aikoi isa isu singsiga adumak thawai thamina kibana paradra. Amaiba ibo bisakna madu yadi. Hausik aikoigi amatta ngairaba upai haibabu sinthagi manakta sattuna magi makong sokna langzaruba iral singsay ngakpiu haizaraga nongthanganbigi thawaidagi ngakthokpa ngambra yengba tabani. Adu nattana taibangi aiba amaibi kananasu nongthanganbigi thawaibu khudum sanba ngamloi. Masi sintha nattana amaiba ibo bisaki wadu tabada nongma sinthagi mayumdagi hingna senthораkiba ising thakpa sangluba nipa ahumduna makhoina nongthanganbigi masaktu mayek sengna urakpadu laikai miyamduda tammi. Amaiba ibo bisaki waduga nipa ahumdugi waduga tabadagi mayamdu sinthagi mayumda salasi yadana warip nakri. Makoi singdu mayumdagi nupi angang singsu pulap puraktuna sinthagi sumangda leplari. Aduga sinthabu kauri. Sintha imungda lairambani. Sumangda mi langbagi makhol tabaduda masu thoglakpani. Ure laikai miyamdu magi sumangdu pikthana leplibadu. Ningsinglai nongthanganbibu ngasi lakliba miyam simak laktuna manang nupibu thawai laukibadu. Sintha ihaurakliba asaubadu tapna phathanaba honazai. Aduga matildu kul launa muktang yotchillaga mayambu yeng asumna hairakli. Mayamna ngasi aigi yumsida lakpiribase kari hainingba laibagi. Inaw nupigi aroiba oikri. Hausik kul laikai aibusu hingna mai thaduna hatnabagidamak lakpiribra. Mayamdo masagi maral singdo ningsinglubada ahal angang khakta maru lukna tumin lepnari. Mayam maraktagi khara ahal oiba nupi yamana isana sauba matiksai. Aphaba na karino phattaba na karino khangdraba una mitanglaba aikoidi isagi iralbu harauna yasapam thoi. Adubu nupimsa
misa si sanong isa hingangi kaloba ay koisu nga sidi mapuma na laman kumlaklito aduna una imangdagi isagi taway laukraba pauba kan bangamdredo panapattaba mamaama pa oisyano majabo di minungsi adumaklay na ito aduna ibema sinta na tsana naw alamalay diba ay koy taway dadi kan biyo asi haidana ahaldu sintada makutlo na rai hana tamoy da sauning ba pienda ba layrabasu sinta aduk tamoy kanbidi nati macha mawa kaina ba lukra singdugi awabadu tamoy da pauro bana manaw no pigi tawai fawba pamuda kathok ba ngamba sintani ngasidi mamagum labi asina isa haiba wahi si palakpada sinta mamagi minungsi tabu kaurang na ngay serambado minungsi kajik panglakpagum tamoydo naugtarai tarakli miludagi arat akam layta na pirang masu sinta ahal dubu hugatpi nupa ahal lama namu khairakli naraibak tiraban namana pa nauna kainaraba natsil na naubu minungsi utpi ba di laydadana hanggoy tukatjana laykay sidigi intokluba ngasidi nanggenanaw no pina acumaran bisar tawrak pada isagi iral isana kangzarak ledo aduna no pimsa nang nalaykay sibu amuk tadi kanbiyo nanaw no pigi mafamda ay koy ni yeng kibam bidiyeng do aduk kimatik soyramle ay koy bu amuk tadi ngakbiyo si haydana dilibam miyam du sintada lale hayzarai sintawa kaldo kantarak pada manaw no pidi taibang pal tadokri mana nung si haiduna nong tangan bibu amuk hanna taibang cinjak saduna ahing ba miyamagum laybadi yararoy aduga asuk ahal oiraba singsina macha masu singi tawaibu piga usana magi mafamda nizerak labada sinta mapido taitoptuna asumna hayrakli aigini haidana kanal laytre kalak pamit gupta miyamna miman nadabini mahimayay kanbini haidana intok piriba aigi inawaduna masi aibu nanggidamak ay layri haidana pambum tingbirambana ayne hingbagi panggal tawna oiserambani adubo ngasidi aigi nongthang na machi aibu huntok tuna chatkrabada matam sidadi ngasita kangli aigini haidana kana sulaytre haiba aduna aigi inaw no pigi may tong tabu usarabadi kanbadata ay afafata karino kantabang amkitri dilliba miyamdu sintagi waduda wahay ama fawbo komda tumin na maruluk na laynari ahul karana sintabu temjin biduna magidamak makoy layringay laykay sidagi intok tantok lambadusu nga sidagi hanagum haraw-raw layminarasi asawba piyenda pumba kautok narasi edana sintada hanjin-nanjin temlakli sintamasu laykay miyam na nga sidi mikap toglakduna masagi maral kangjerak labasidadi masu miyam dubu ngakpiri edana haykri miyam dusu hanagi punsida amuk hanna tangdu laytana layrani kanbada haraw-haraw mayum da hanakri numittogi numidangi matamni sintama ki famung aduda makong yanta tuminna famduna layri tanjadudani nongthanganbi sintagi nakalda famlai aduga masigi lengjum aduda makutna pairaga nokmi masibu yeng tapna hayrakli ise karigino nangna wakal nungay taphamli dia ngasi ise na lawkiba pirepto achumbani maral layba singdo thawai lawkri sidagi ahenba lanjadaba kayagi thawai di aina sulawba pamdi ise na supamloy hayba khangi sintama pira silaga ngasisu isiena nangi watadana laykay miyamda ay kaki apambado haykri nang isyebu sauningbra ichena makoygi pirang urubada isegi tamoyde layramba asawba warawbo pumba mangkri nongthanganbi masigi masamdo tapna nan thabiraga aina mafamsida kuina laybasu yaroy ichena lawkriba warepto achumbani
Nanaw aigi pendaba nungaitaba karisu laiti hena dum apenba poklibani. Adubu ise nang yumsida naitom adumak lehaurabadi aina nangbu thadokuna satkiba ngamlaroi. Nang ta laisemagi matung inkro. Sintha manawu kolaga hik launa kapthorakli. Aduga ngasi laikai miyamsina nang nalandi haiba khanglakpa mitkupche nang hinglingaida oiramlabadi ichena kayada pencharamgadaba pumnamak amuk hanna hanselau yaroidaba matam sidadi inauna landi haidana mamangaygi nangi nokmi ba sakamna nachi aibu halak pangairambado amuk hanna uba fanglaroi ko nongthang ichena yumnak sagay onkrabasu nachi ay lairi kanna nangni isigi manakta lakpadasu laklaroi ko ima ipa kana laitraba yumsida aina kana lairamni kanna ipam lamdam may kay panglakani isigi toybiya ise yam lankri ichena tamoy kanchinduna inawgi taway kalamlabadi ngasi suhanagum isil inaw yumsida lengduna layramgani ko. Nongthanganbi masibu nungsina yengseraga masibu kappo tuklo haibagum sinthagi makokta makutuna tapna nantabi. Sintha tarakliba pirangdo kangkibadi lairadana manaw nupigi saktamse ngasi haiba numitsidagi amuk hanna uba fangkidra kanbada masado fungatlagtuna konsil thokna kablakli. Aduga ima ipana ay koibu thadoklamlabasu isena nang lairi kanna aigi inaw nupigi sara sitpayadi kanna awaba laita hona jarakkiba mayamdo isena nangbu hingna hatnabo oiramle toybi nang anawbu mapok amada poktuna nungaina lairauko isena nangbu amuk hanna mapok sige ujaba panglaroye. Nongthanganbi asiba thawai oijarabasu machegi mataudu ubada ihaurakliba pirangdo khamjin mangamda mapido tap tarai. Aduga masira aidi matam khodingmakta isegi nakta laigani haikibaduni aigi saktam uba phangkidrabasu sahi amagi manungda isegi napok numikna lakpa mitkup khodingda isegi mangda leplani karigi kapli kapatoklo aina isebo mikup khoding senagani ise numittudagi taibang miyoibaga asiba thawaiga adumak sagona duna laibadi yadabanina nongthanganbi masigi manaktigi lapna chatkri matam khara haukri binadu thambawna phachana haibadagi wakhal tarakladuna sinthagi mayumda masamak laktuna mangol kaba laklaga sinthagi mafamda mana soikiba singdo apangba namani khaluko waidana singtoklaga sinthabu mamau oijaragena haijarakpadagi sintha amadi laisembagi punsi laipu semkhri. Sai kharagi matungni sintha sakhumda sak thonglambadagi machanupido kablakpaduda mapal khangsen chenthorakpada uri. Nongthang laima sumangduda tusinnuna kaplibado madu ubada sinthana imagi nongthang nang semangau thida kaigino nangna sai pairaga sanaisibo yengo imana nangonda kai haiki ngasidi imagi ipok numitni nangi nadomcha lakani haikibadai kapayade ko maramokpi. Nongthang laima kamlambado sap leptuna ima ngasi idomcha aikhoida laktoiro laktoine. Nongthang laima harauna khuba khuraga nungaijai ngaside aikoi idomcha laklani si haidana mama masadu imungda sangminaki. Numidangi matamni taibang pumba ningaida tungkun tanakiba matam maduda sintha macha nongthang laimu puthoktuna sumang matolduda leplaga manaw nupibu kauksarai. Adubu kanagi sumakhol mawatadi sintha wakhal wana amuksu kausai. Adubu nongthanganbi mahakti masigi manakta adumak mamangay lepla kidri
Sinta mapido tap-tap tarai aduga machilda. Nongthang, nang isiye na kaurise tadra bro. Nang isiye ginakta laklaroi toibi. Isiye na nang bukayam nung siba. Nang giming sibu chinbal sidagi manghaningdaban. Isiye na ahan ba pangzaban nang ginachase. Isiye na nongthang lay mahaydana. Nang giming bulaw do na tolabani. Lao, madomsa urani kan na toksarak libi na chano pise yang lam ko. Sinta mapido tay toklaga. Iche na nangbu amuk hanag kauraroy ko. Ngasi ayba numitsidagi. Isiye na nanggi taway bu pajin punchin do na tamlaroy. Isiye wakal yam na telamlay. Nangbu nung siba na inawgi taway bu ningamdaba taway oy na adumak tamlamlay. Ngasidagi naning tawsaro ko. Nang anaw bumapok amada poklaga. Awat pa amatay yawdaba. Punsiya mo oy sarao ko. Isige toybi. Sinta tarak liba mapido tak na tay toklaga. Makut samlibi matsano pi nongthang lay mo pusendo na. Yumda sang lagi kanna mamaylay sinki. Nongthanganbi masigi mafamda. Masati uhanda. Masibu yeng masilda tak na swalakli. Ise nang na aybo kayam nung si hayba nanaw ay kami ay nagkarigumbay sige mapamda sagot do na dumaklayrabadi isi na ay giwakalda adumaktaw do na laykrani ado na ise hausikti isege yung balpon siya sida nungay na isi na hingkibado ay napami isi na itatata na ipamda haybiramba aybo anaw gumapok amada poklo haybado isi ay kanagi sumatsa o nindi, ay na wakal tarak padagi, ay na imani kan na layrak laba isi, ay di mapoko ding nang ginatsa o na dumaklay gani. Asi hayram laga, nong tanglay bagi masada, nong tangan bigit haway na song sinkido na, mamagi makut sam na salam nong tanglay ma, mamagi may tongduda, nung sina, momon minok ama yang laga, haraw-haraw mamada pambiyoy na mamada pamhalaga imong dasang minaki. Matanga sida, nong tangan bihayri ba wariyasi mapungpa na lusinjari. Wariyasi hawbadigil ba fawatabi di mamiyam na adom gimot kamenda fongdok piramu. Aro iboy na bikas NBS na mayambo kurum jari.